Абон 12 декабрь 100 азы ӕххӕст кӕны адӕмы уарзон актер, Советон Цӕдисы адӕмон артист Саламты Къолайы райгуырды боныл. Намысы аллей бабӕрӕг кодтой Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕмӕ Ирон театры минӕвӕрттӕ. Саламты Къола Цӕгат Ирыстоны театралон училище каст куы фӕцис, уӕд иу чысыл акуыста актерӕй Дзӕуджыхъӕуы театры. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст райдыдта ӕмӕ Саламы фырт йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райсын бахъуыд. 1944 азы уӕззау цӕф фӕцис. Иу аз фӕстӕ йӕ хъысмӕт ногӕй сбаста йӕ уарзон ирон театримӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, гайтма йын йӕ ном нӕ рох кӕнын скъолайӕн, стӕй къола ахӕм лӕг нӕ уыди, ӕмӕ кӕй ном ферох уа, зӕгъгӕ. Саламты Къолайы ном абон ӕрымысыдысты йӕ райгуырӕн хӕдзары дӕр Ӕрыдоны. Артист хъомыл кодта ам. Фондз азы размӕ дзы сарӕзтой хӕдзар-музей. Ам фенӕн ис йӕ къамтӕ, фыстӕджытӕ ӕмӕ алыгъуызон дзауматӕ. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты йӕхиуӕттӕ, бинонтӕ, сыхбӕстӕм кусджытӕ ӕмӕ ирон театры артисттӕ. Царды йын цы нӕ и, цы хорздзинад цы нӕ бантыст, уый йӕ ролты-иу бавӕрдта ӕнкъарддзинадӕй дӕр, стӕй циндзинадӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕм бирӕ ӕнкъарӕнтӕ уыди. Бирӕ уӕззау хабӕрттӕ федта, царды улӕнты бирӕ хабӕртты бахауд ӕмӕ йӕм уыцы дӕсныдзинад дӕр уый тыххӕй уыди. Сӕрыстыр дӕн уымӕй, ӕмӕ Саламты Къола Ӕрдоны кӕй райгуырди, ме мхъӕуккагӕй кӕй хонын, мӕ хистӕр ӕмхъӕуккаг, мӕ мын тынг ӕхсызгон цӕй тыххӕй цӕй тыххӕй зӕгъын, уый ардӕм кӕстӕртӕ дӕр куы рбацӕуой ӕмӕ йӕ куы базоной, Саламты Къола цы лӕг уыдис, ӕнудӕс азы зыдӕй хӕстмӕ чи ацыдис, цӕфтӕ кӕм баййӕфта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ уд, йӕ хъару нӕ асастысты мӕ куы ссыди, уӕддӕр та ногӕй кусын куы байдыдта театры, уӕд афтид артист нӕ, афтид режиссер нӕ, афтид пьесӕтӕ фыссӕг нӕ, фӕлӕ ма уыдис мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, патриот. Мӕ кӕстӕрты дӕр ахуыр кодта ууыл, мӕ йӕ лӕгдзинӕдтӕ та йӕ разӕй цыдысты хъуысгонд. Ирд равдыст бацӕттӕ кодтой Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзары дӕр. Цӕрджыты размӕ рахастой Саламты Къола цы спектакльтӕ ӕмӕ кинонывты архайдта, уыдонӕй скъуыддзӕгтӕ. Изӕр срӕсугъд кодтой ӕндӕр равдыстытӕй дӕр. Программӕ бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис разынд йе мкусджытӕм ӕмӕ ирон театры артисттӕм. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Саламты Къолайы ном кӕстӕртӕм хӕццӕ кӕнын ахсджиаг у.